K'uluk li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Li tuqtuukil usilal ninkanab' eerik'in, lintuqtuukil usilal nink'e eere. Ink'a' nink'e eere kama' naxk'e li ruuchich'och'. Misachk eech'ool chi k'oxlak, chi moko chexxiwaq. Xerab'i naq xinye eere: Xik we ut tinchalq wi' chik eerik'in. Wi ta nikineera, nasaho'k raj sa' eech'ool naq tinxik rik'in li Yuwa'b'ej, xb'aan naq li Yuwa'b'ej nim xwankil chiwu. Ninye eere anaqwan naq toj maji' nak'ulmank, re naq jo'q'e taak'ulmanq teepaab'. Ink'a' chik najt tin'aatinaq eerik'in, xb'aan naq chalk re laj taqlanel sa' xb'een li ruuchich'och' a'in; maak'a' xwankil sa' inb'een. Ab'anan tento tixnaw li ruuchich'och' naq ninra li Yuwa'b'ej ut ninb'aanu li xinxtaqla wi' chaq. Xaqlinqex anaqwan ut elqo arin. Raatin li Qaawa'.